terlahir dan menatap mentari. Di tengah warna-warni indahnya pelangi. Walaupun badai datang menyerang silih berganti, ku jaga merah putih tegak berdiri. Bukan waktunya menyerah atau putus asa, karena kita bisa bila bersama-sama. Kita Indonesia sesungguhnya. Bersatulah Indonesia jadi juara. Walaupun badai datang menyerang silih berganti, ku jaga merah putih tegak berdiri. Bukan waktunya menyerah atau putus asa, karena kita bisa bila bersama-sama. Kita Indonesia sesungguhnya. Bersatulah Indonesia jadi juara. Kita Indonesia sesungguhnya bersatu padu, tak pernah berpisah. Berbagai suku dan budaya, kita terjaga oleh persatuan yang abadi seperti Pancasila. Inilah dasar yang mengikat kita semua, bangga dengan kebinekaan. Kita semua adalah saudara. Kita Indonesia sesungguhnya. Bersatulah Indonesia jadi juara. Kita Indonesia sesungguhnya. Teman terbaik kamu, Hit Music Station, Pro 2. 2 RRI Singaraja, teman terbaik kamu karena kita Indonesia. Di Sore Ceria bareng Hana Wijaya nih, teman Pro 2. Kalau di hari Sabtu ada yang spesial pastinya, karena sama penyuluh bahasa Bali. Nah, kali ini tuh ya dari Kecamatan Sawan, teman Pro 2. Nanti ada Kak Kadek Dwi Sandana sama Kak Gusti Putu Hari Hermawan. Itu bakalan ngebawain topiknya nih, teman Pro 2. Seru banget pastinya, soalnya ini berbau sama digital ya, teman Pro 2, yang pastinya teman Pro 2 banget. Kawentenan aksara Bali kantos era digital. Hai Kak Kadek, Kak Gusti. Halo Kak, sorry Kak, tadi lupa loh dihidupin loh. Oh, halo, iya, Kak halo, Kadek. Nggih. Om Swastiastu. Swastiastu. Iya Kak, silakan Kak. Inggih, para pamiarsa sinareng sami nggih, sane nyarengin utawi yang mengikuti kegiatan siaran radio di RRI Pro 2. Hari ini utawi rahina Saniscara ring tanggal 20 Juli warsa 2024 atau 2024 kenten nggih. Titiang ngangganin penyuluh basa Bali ring wewidangan Kabupaten Buleleng, pamekasnyane sane polih amongan ring wewidangan Kecamatan Sawan kenten nggih, rahina mangkin jagi ngisi atau mengisi siaran tentang materi kawéntenan aksara Bali kantos era digital, kénten nggih. Sadurung nglantur ring materi, kénten, sebelum memulai, titiang jagi pacang nyinahang angga dumun nggih, sakadi wau niki, Mbak Hana sampun nlatarang, kénten nggih, sampun nyinahang anggan titiang, wastan titiang Gusti Putu Hari Hermawan, titiang pinaka panyuluh basa Bali sané polih amongan ring Désa Jagaraga. Ring rahina mangkin titiang kasarengin prakantin titiang. Titiang Kadék Dwi Suwandana pinaka panyuluh sané polih amongan ring Désa Galungan, Kecamatan Sawan. Inggih. Nglantur, sakadi wau sané sampun kasobiahang titiang, ring rahina mangkin titiang makakalih jagi ngwedar, kénten nggih, materi indik kawéntenan aksara Bali kantos era digital, kénten nggih. Titiang makakalih niki pastika makéh sané mabuat utawi banyak hal-hal yang penting dari keberadaan aksara Bali dari dulu hingga sekarang. Kakénten nggih niki yéning di bahasa Indonesia kan seperti itu, kénten. Kawéntenan aksara Bali kantos era digital, berarti keberadaan aksara Bali dari era yang dahulu, kénten nggih, kemudian sekarang di tahun 2024 ini sudah masuk ke ranah digital, kénten. Sadurung lantur, sané pacang kasobiahang titiang pertama punika, inggih punika lelintihan utawi sejarah dari aksara Bali itu, kénten nggih. Kanggiang niki titiang nganggén basa Bali, kénten nggih. Titiang nunas pastika ring para pamiarsa utawi para pendengar pastika mengerti, kénten nggih, napi sané pacang kasobiahang, kénten. Yéning ring lelintihan utawi sejarah aksara Bali, kénten nggih, niki ring manut daging buku pedoman pasang aksara Bali sané kamedalang olih Dinas Kebudayaan Provinsi Bali ring warsa 2002, kénten nggih. Aksara Bali mawit saking India, kénten, sané ngranjing ka Indonesia, taler rauh ka Bali nyarengin pengaruh kebudayaan agama Hindu, kénten nika sané katlatarang, kénten. Aksara sané pinih kuno ring India mawasta kocap aksara Karosti, kénten. Selanturnyané, aksara Karosti nedunang aksara Brahmi, kénten. Panglimbak selanturnyané ring India, kénten nggih, metu wénten aksara Déwa Negari sané kaanggén nyuratang basa Sansekerta. Saha ring India Selatan wénten aksara Palawa sané kaanggén nyuratang basa Palawa. Aksara Déwa Negari miwah Palawa puniki sané nglimbak ka panegaran Indonesia, kénten nggih, pinaka cihna panglimbak ring Indonesia. Pinih ajeg punika kakeniang ring Kutai. Nggih, niki pinaka napi, dasar kénten nggih perkembangan agama Hindu sané wénten ring Indonesia, kénten nggih, ring Kalimantan Timur. Sajeroning ring yupa, kénten nggih, utawi ring yupa sané kasurat nganggén aksara Déwa Negari, kénten. Ring Bali, kakeniang stupa-stupa alit ring Pura Penataran Sasih sané magenah ring Pejeng, kénten nggih. Masurat aksara Pra Déwa Negari utawi Sida Metarka, kénten. Ring Blanjong Sanur taler kakeniang prasasti marupa tugu peringatan Sri Kesari Warmadewa sané masurat kalih aksara. Kocap ring sisi kiwané masurat aksara Déwa Negari, miwah ring sisi tengennyané masurat aksara Bali Kuna, kénten. Selanturnyané ring Bali nglimbak taler aksara Palawa. Sané kabaos aksara semi Palawa, kasuén-suén aksara semi Palawa puniki nglimbak manados aksara Kediri kuadrat. Kénten saking aksara Kediri kuadrat puniki raris tedun aksara Jawi miwah aksara Bali. Kénten nggih, indik cihnan sesuratan aksara Palawa puniki taler kakeniang ring Pura Balé Agung Sembiran, kénten. Yéning imbangang ring aksara Jawi, aksara Bali, wewangunan bunteran sané masaih ring wangun aksara Palawa. Nah, iwau sampun katlatarang indik lelintihan utawi sejarah aksara Bali nggih, sané mawit saking India nyantos ka Nusantara utawi ka Indonesia, nyantos ka Jawi, taler pinguntat nyantos wénten ring Bali, kénten nggih. Nggih, nglantur, titiang jagi ngwedar sané kaping kalih niki wénten, nah, mangda uning ring pamiarsa utawi pendengar ring Pro 2 RRI nggih, niki indik soroh utawi macam-macam aksara Bali manut tokoh-tokoh sané wénten ring Bali, kénten nggih. Sané kapertama nika manut kawigunannyané Aksara Bali kakepah dados makudang-kudang soroh. Sampun akéh wénten daging pepineh sané prasida kakeniang ngeninin indik sorohing aksara Bali. Nika pertama niki, manut Bapak Simpen AB puniki nggih, aksara Bali wénten tigang soroh. Nggih, sané kapertama wénten aksara Wrahastra. Sané kaping kalih wénten aksara Swalalita. Sané kaping tiga wénten aksara Modré. Nah, niki taler ring tokoh Dané I Gusti Ngurah Bagus ngepah aksara Baliné puniki dados kalih soroh. Minakadi, sané kapertama wénten aksara biasa, sané kaping kalih wénten aksara suci. Iriki sané kabaosang aksara biasa punika Wrasastra miwah Swalalita. Kénten nggih, malih jebos titiang jagi wedar utawi wahas napi sané kawastanin Wrahastra punika taler Swalalita, kénten nggih. Sané kabaos aksara suci taler punika wantah aksara Modré. Kénten nggih, selanturnyané niki manut tokoh Ida Bagus Madé Swasta ring sesuratan Aksara Bali dalam Agama niki, pinaka cakepannyané maosang aksara Bali wénten petang soroh. Nggih, sané kapertama wénten aksara Wraastra, sané kaping kalih wénten aksara Swalalita, sané kaping tiga wénten aksara Wijaksara, miwah sané kaping untat wénten aksara Modré. Nah, mangkin titiang jagi tlatarang napi nika aksara Wraastra miwah aksara sané tiosan punika. Nggih, sané kapertama wénten aksara Wrasastra, kénten nggih. Aksara Wrasastra puniki aksara Bali sané lumrah kaajahin ring alit-alité ritatkala ngawitin malajah nulis Bali, kénten nggih. Niki makatah akéhnyané wénten plekutus sané ketah kabaos abjad aksara Bali. Nah, niki abjad ring Bali, kénten nggih, abjad ring Bali, kénten. Abjad aksara Bali puniki sané sujatiné mawasta aksara Wraastra, kénten. Nggih, aksara Wraastra kénten kanggé nyuratang basa Bali sané lumrah, kénten nggih, sané tegesnyané pacang nyurat basa Bali sané lumrah, sané nénten madaging campuhan basa Kawi miwah Sansekerta, kénten nggih. Niki yéning umumnyané, kénten nggih, jika gampang, biar gampang dimengerti, kénten aksara Wraastra puniki dipakai menulis bahasa-bahasa Bali yang biasa. Biasa nika maksudnya bahasa Bali percakapan kita setiap hari, kénten, agar pendengar mengerti, kénten nggih, para pamiarsa. Jika ada bahasa Kawi dan ada bahasa Sanskerta, nantinya nénten Wraastra yang dipakai nulis, malih jebos jagi pacang kalanturang, kénten. Sané kaping kalih wénten aksara Swalalita, kénten nggih. Aksara Swalalita puniki aksara Bali sané kaanggén nyuratang basa Bali sané maweweh basa Kawi, Kawi Tengahan miwah Sansekerta. Nah, niki mabinayan sareng aksara Wraastra, kénten, yéning wénten basa Kawi miwah Sansekerta wau kasurat antuk aksara Swalalita, kénten nggih. Niki aksara Swalalita sané kaping kalih. Aksara sané kaping tiga wénten aksara Wijaksara. Nah, niki aksara Wijaksara puniki kabaos aksara suci, kénten nggih, duaning sering kaanggén nyuratang saindik ajahan miwah paindikan sané kabaos suci, kénten nggih. Aksara Wijaksara puniki mawit saking aksara biasa sané ngamolihang pangangge aksara niasan suara utawi munyi minakadi ulu candra, ulu ricem, bisah, miwah sané lianan, kénten nggih. Nika ring aksara Wijaksara. Miwah sané kaping untat, wénten aksara Modré. Niki sané kaping untat. Aksara Modré niki aksara pinaka sané kaanggén rikenyekan nyurat sané mawasta kadiatmikan utawi kapradnyan, kénten nggih. Niki matiosan sareng aksara-aksara sané makatetiga punika sané sampun kawedar, kénten nggih. Napi sané ngabinayang, kénten. Yéning ring aksara Modré puniki nénten prasida kawacén, kénten. Santukan niki pinaka pralambang-pralambang aksara, kénten nggih. Yéning jagi pacang wacén, pastika wénten acuan utawi wénten cakepan. Nika sané mawasta krakah Modré, kénten nggih. Yéning nganggén acuan krakah Modré wau mrasidayang ngwacén kénten. Sakadi imba ring aksara mudré punika ri sajeroning palinggih, napi, tempat bersembahyang di rumah nika, di Rong Tiga, di Penunggun Karang, di rumah nika kan pastika wénten kain putih yang digantung di atas nika. Nika ulap-ulap nika termasuk ke dalam aksara mudré. Nika madaging rerajahan kénten nggih. Jadi untuk membaca dari rerajahan atau ulap-ulap itu diperlukan yang namanya kerakah mudré seperti itu. Nggih. Nglantur, mangkin pasti ada pertanyaan dari para pendengar utawi ring pamiarsa, kuda utawi berapa ada aksara Bali kénten nggih. Yang sané sampun ketah kan sané uning wénten 18 aksara Wreastra punika kénten. Mangkin yéning ring soroh ring aksara Wreastra punika pastika sampun wénten 18 aksara kénten nggih, nika awit saking ha nyantos nya. Nah, niki titiang pinaka penyuluh basa Bali kénten nggih pastika setata ngicénin ajah-ajah nggih sajeroning para sisya kénten nggih ring masyarakat kénten nggih mangda kawéntenan aksara Bali ring pakubon utawi ring masyarakat nika sayan ajeg kénten nggih. Nglantur ring aksara-aksara sané tiosan kénten nggih wénten aksara swalalita kénten nggih. Wénten niki 47 aksara kénten nggih, niki aksara wianjananyané utawi konsonan. Yéning ring aksara suaranyané, ring aksara swalalita nika wénten 14, wénten 14 aksara suara. Taler ring aksara niki wénten ring aksara wijaksara nika wénten lintang saking 60 aksara. Berarti di 60 kénten, tapi di aksara wijaksara nika ada lebih dari 60 aksara kénten nggih. Nika banyaknya aksara Bali yang ada di Bali kénten nggih. Berarti 18 tambah 47 tambah 60. Nika banyaknya aksara Bali. Kemudian ditambah dengan gantung-gantungan, apa namanya? Tapi pangangge aksara nggih, pangangge gempek, pangangge tengenan, nika pangangge suara miwah sané tiosan kénten nggih. Niki taler nglantur indik kawéntenan aksara Bali sadurung era digital kénten nggih. Niki malih jebos indik kawéntenan aksara Bali ring digital pacang kalanturang olih semeton titiang mangkin. Niki indik kawéntenan aksara Bali sadurung era digital puniki nggih, mangda uning napi-napi kémanten hasil utawi pikolih aksara Bali sadurung era digital. Sané kapertama nika kaanggén ri sajeroning ngripta lontar atau membuat lontar kénten nggih. Nika lontar berarti bahannya dari daun lontar. Kénten nggih, daun tal nika dari hasil dari sadurung era digital. Kemudian wénten prasasti miwah wénten karya-karya sastra sané kantun kasurat nganggén tangan. Kénten nggih. Nglantur, niki kawéntenan aksara Bali ring era digital. Napi sané dados cihna aksara Bali punika pertama ngranjing dados ring era digital, kénten nggih. Niki kawéntenan aksara Bali ring era digital puniki kacihnayang, kénten nggih, katemuang sané mawasta program Bali Simbar, kénten nggih, pinaka pangripta, kénten nggih, utawi penggagas dari pembuatan program Bali Simbar puniki, niki dané Bapak I Madé Suadjana, kénten nggih. Sané kasobiahang ngawit ring warsa 1996, kénten nggih, nyantos 2005, taler kaparipurnayang ring warsa 2006, miwah nglantur mangkin ring warsa 2024 sampun sami kaparipurnayang, kénten nggih. Inggih, titiang, kénten nggih, wau sampun latarang indik lelintihan, indik napi-napi manten sané ngranjing ring soroh-soroh aksara Bali miwah kawéntenan aksara Bali ring sadurung era digital, kénten nggih. Malih jebos jagi pacang kalanturang utawi akan dilanjutkan oleh teman titiang setelah lagu-lagu, kénten nggih. Teman terbaik kamu. Gusti Panji Sakti. Sebuah patung megah berada di ketinggian daerah rest area, Jalan Shortcut Singaraja titik 5 sampai 6, yakni patung Ki Panji Landung yang sedang mengangkat Ki Barak Panji Sakti. Ki Barak Panji adalah putra dari seorang raja bernama Dalem Segening dengan Siluh Pasa. Suatu hari, dalam perjalanan pulang menuju ke rumah ibunya, Ki Barak Panji bertemu sosok makhluk besar dan tinggi bernama Ki Panji Landung. Kala itu, Ki Panji Landung mengangkat badan Ki Barak Panji dan memintanya melihat ke arah barat, timur, utara, hingga selatan. Ki Panji Landung memberikan wangsit bahwa daerah-daerah yang dilihat oleh Ki Barak Panji kelak akan menjadi daerah kekuasaannya. Karena kemampuan dan jiwa kepemimpinannya, Ki Barak Panji diangkat menjadi raja Kerajaan Buleleng dan bergelar I Gusti Anglurah Panji Sakti. Pusat kerajaannya berada di Desa Panji dan dipindah ke daerah Sukasada agar memiliki lokasi yang lebih strategis. Ki Barak Panji memiliki laskar perang bernama Taruna Goak dan pemimpin yang terkenal dari pasukan Taruna Goak adalah Ki Tamblang Sampun, Ki Gusti Made Batan, dan Ki Macan Gading. Selain Taruna Goak, Ki Barak Panji juga memiliki keris wasiat bernama Ki Semang yang selalu menyertai ke mana pun Ki Barak Panji pergi dan berperang. Ekspansi yang cukup terkenal adalah ketika Ki Barak Panji berniat menaklukkan Kerajaan Badung melawan Kiai Anglurah Pemecutan Tiga. Namun, pertarungan tersebut tidak memunculkan pemenang dan kedua kerajaan tersebut justru menjadi sahabat. Malarapan sembah baktine tulus. Kadek sama Kak Gusti juga nih, teman Pro 2. Pasti masih kayak kepo kelanjutan gimana sih kawentenan aksara Bali kantos era digital. Langsung aja yuk kita lanjutin sama Kak Kadek. Baik, inggih, terima kasih, Mbak Hana, atas waktunya. Terima kasih juga fans dari RRI Pro 2, kantun satia nyarengin ring sajeroning siaran rahinane mangkin. Titiang mangkin jagi pacang ngelanturang utawi melanjutkan materi tentang aksara Bali di ranah, di era digital. Nah, sadurungnyane, iwau sampun katelatarang minakadi sejarah aksara Bali, soroh utawi jenis utawi macam aksara Bali, dan juga punika aksara Bali sadurung era digital oleh semeton titiang. Sane mangkin jagi lanturang titiang ring materi sapunapi kawentenan aksara Bali ring era digital, kenten. Nah, maosang ngenenin digitalisasi aksara Bali puniki mapaiketan sareng kruna utawi kata digitalisasi aksara Bali. Nah, sadurungnyane, napike ida dane nanen utawi taen utawi pernah punika melihat buku, spanduk, utawi pamflet, plang papan nama beraksara Bali, plang papan nama akrilik beraksara Bali, taler melihat di media sosial utawi nyingakin ring media sosial wenten ring Facebook utawi ring napi manten punika sane madaging aksara Bali punika ring Facebook, ring WhatsApp, kenten nggih. Nah, nika sampun kabaos aksara Bali ring ranah digital utawi digitalisasi aksara Bali. Yening nenten kenten, titiang jagi pacang lanturang napi sapunika digitalisasi utawi napi punika digital. Nah, digitalisasi punika utawi digital punika mapaiketan sareng teknologi zaman modern atau berhubungan dengan teknologi di zaman modern. Minakadi nganggen internet atau menggunakan internet, utawi makamiwah nganggen smartphone utawi HP, HP canggih utawi laptop utawi komputer. Nah, nika sane kabaos digitalisasi, kenten. Nah, kawentenan aksara Bali ring dunia digital utawi ring era digital kadi mangkin punika, pastika wenten sejarahne kadi sadurungnyane punika wenten ring aksara Bali ring lontar, kantos ring buku, kantos ring smartphone utawi HP, utawi ring laptop utawi komputer, kantos dados media baca di sajeroning punika buku, percetakan, dan sebagainya nika. Nah, sadurung sakadi mangkin punika, pastika ida dane sampun uning atau sudah tahu, kenten, bahwa aksara Bali punika dumun wenten ring cakepan-cakepan lontar atau ada di lontar-lontar kuno. atau ada di buku-buku sesuratan manual yang buku-buku lama punika nggih. Pinaka sesuratan saking panglingsir utawi tokoh-tokoh zaman dulu. Nah, selanturnyane nglantur punika ngelimbak utawi berkembang di komputer atau berkembang di HP atau di smartphone sekadi mangkin, kinten. Nah, pamiarsa sareng sami, niki lanturang titiang, ring komputer utawi ring laptop punika, pastika mangkin punika jaman sampun canggih punika, aksara Bali punika sampun ngelimbak utawi berkembang di laptop. Nah, punika. Nah, napi manten sane wenten aplikasi sane wenten ring laptop punika? Pinaka punika wenten Bali Simbar Dwijendra. Nah, nika pinaka preciri ring laptop punika sampun wenten aksara Bali. Wenten Keyman Desktop. Nah, puniki Unicode. Taler wenten keyboard virtual, keyboard Tamiang. Nah, font aksara Bali puniki dados kainstal ring laptop. Nah, puniki sampun saking Windows XP utawi Windows 7 punika dados kainstal font aksara Bali punika, sinah iraga prasida ngetik nganggen aksara Bali, kinten. Font aksara Bali, Bali Simbar Dwijendra puniki ditemukan oleh atau dikerjakan atau dikekaryanin oleh Bapak Wayan Suwecana, kinten nggih. Selanturnyane puniki wenten font aksara Bali sane support aplikasi Bali Simbar Dwijendra minakadi font-font utawi huruf-huruf sane kekaryanin oleh tokoh sane mawasta Bapak Wayan Sukanta, kinten nggih. Selanturnyane wenten punika font aksara Bali Unicode. Nah, niki sane kekaryanin oleh langsung puniki saking penyuluh basa Bali Provinsi Bali. Sane akehnyane sia font saking sia kabupaten. Punika suang-suang kabupaten punika makarya font ring Provinsi Bali, kenten ring penyuluh basa Bali. Nah, selanturnyane wenten alat tambahan utawi piranti tambahan marupa keyboard Tamiang utawi keyboard virtual Tamiang. Puniki kawetuang oleh dosen Fakultas MIPA, Cokorda Rai Adi Pramarta dan kawan-kawan, bekerja sama dengan Pemprov Bali. Sane taler sampun kamedalang ring SMA, SMK se-Bali. Nah, niki sampun mangkin wenten taler saking penyuluh minakadi ngwentenang workshop irika ngenenin indik keyboard virtual puniki, keyboard Tamiang puniki. Nah, selanturnyane referensi font saking Bapak Wayan Sukanta puniki contohnyane punika dados punika kaakses ring internet Takepan Bali, kenten, takepanbali.blogspot.com. Punika silih sinunggilnyane wenten font Bali Jayantika, Bali Grip, Bali Widya Patra, Bali Natya, miwah sane tiosan. Punika wenten dados kainstal berakselerasi dengan program Bali Simbar Dwijendra yang ada di laptop dengan Keyman, kenten nggih. Dados punika sinah wenten variasi-variasi ngetik aksara Bali. Nah, selanturnyane wenten font Unicode saking penyuluh basa Bali sane akehnyane sia, punika kapertama wenten font Singambara, Bali Banat, Bali Raung, Bangun Sastra, Narada, Sapuh Luwih, Sudamala, Tutut Bali, lan Urda Sastra. Nah, indik font puniki dados punika kaunduh utawi di-download ring fanspage Paiketan Penyuluh Provinsi Bali punika ring Facebook. Akeh punika irika sampun kaunggah utawi di-upload, kenten nggih. Terusane irika wenten variasi-variasi taler ngenenin indik font-font utawi sesuratan aksara Bali sane nganutin mangda sakadi lontar, mangda sane biasa, sane wenten lah punika, napi wastane variasi-variasi mangdane kesenian-kesenian nika kenten wenten irika, kenten nggih. Nah, selanturnyane, lianan ring napi wastane ring komputer utawi ring laptop punika, taler puniki ring kawentenan aksara Bali puniki sampun nglimbak taler ring smartphone utawi HP punika taler nganggen aplikasi sane mawasta Keyman. Nah, Keyman niki sampun wenten ring Android utawi ring iOS punika nggih, ring Android, ring iOS utawi Apple device kenten nggih. Nah, niki taler prasida kaunduh ring Apple Store utawi ring Play Store. Tinggal install manten. Setelah nika install aksara Bali via plugin nika. Dadosane usan nika prasida sampun ngetik nganggen aksara Bali ring ring HP, ring iOS lan ring Android kénten nggih. Nah, taler puniki font aksara Bali Unicode ring Keyman puniki utawi ring Android puniki wénten tetiga kénten. Wénten sané mawasta font Vimala, font Kadiri miwah font Pustaka. Nah, niki taler font sané kapertama metu utawi muncul utawi kakaryanin ring HP kénten nggih. Dadosnyané ring HP punika mangkin sampun taler modern, sampun era digital. Dadosnyané mangkin chatting nganggén WhatsApp nika taler sampun prasida nganggén aksara Bali kénten, ring makarya-makarya spanduk lewat HP punika dados taler sampun prasida nganggén ring HP kénten nggih, saking HP. Nah, taler puniki aplikasi ring Play Store ring Android puniki akéhan puniki ring Android nggih. Duaning Android nika platformnya yang open source kénten nggih. Dadosné ring Android nika lebih leluasa iraga makarya aplikasi, ngetik dan sebagainya nika. Punika wénten Keyman, nah, sakadi wau Keyman ring Android, wénten aplikasi Patik Bali, wénten aplikasi Aksara Bali, wénten aplikasi transliterasi aksara Bali. Punika sami wénten ring Play Store utawi ring Android nggih. Nah, selanturnyané taler puniki ngeninin digitalisasi aksara Bali puniki taler sampun wénten peraturan utawi sané nyokong kénten utawi yang mendukung kénten saking Pergub nomor 80 tahun 2018 ngeninin indik pelindungan aksara, basa lan sastra Bali lan pelaksanaan Bulan Bahasa Bali. Taler punika wénten tatkala iraga nyurat awig-awig, prarem. Nah, nika média digitalnyané punika wantah Microsoft Word sané tatkala nyurat awig punika nganggén dwi aksara Bali. Taler wénten penyuratan alih aksara lontar nganggén aplikasi Microsoft Word taler lan Google Doc. Penyuratan plang papan nama taler puniki dwi aksara dados ring laptop, taler nganggén HP taler dados sané mangkin nggih. Madaging aksara Bali, madaging aksara Latin. Nah, inggih ring punika pelaksanaan Bulan Basa Bali nyabran bulan Februari nyabran warsa punika wénten wimbakara ngwacén aksara Bali, wimbakara ngetik aksara Bali punika taler nganggén média digital sakadi laptop utawi HP. Nah, kaping untat puniki ngeninin indik digitalisasi naskah lontar. Nah, lontar nika kan kawéntenan aksara Bali sané dumun. Mangkin lontar-lontar punika didigitalisasi, mangdané punika wénten arsip digital, wénten sané kalaksanayang punika, kapertama punika pembersihan lontar, pemotretan setiap halaman lontar, selanturnya utawi kemudian nika pembacaan dan pengetikan lontar di aplikasi MS Word utawi Google Doc. Nah, hasilnya nika berupa alih aksara lontar dan berupa katalog lontar yang bisa di-print dan juga menjadi arsip digital. Selanturnyané kawigunan puniki pastika akéh kawigunan digitalisasi aksara Bali punika memudahkan di era digital, ring dunia pendidikan punika pastika berisi nganggén karya buku bahan ajar, soal-soal, buku-buku aksara Bali dan sebagainya. Selanturnya punika di bidang sastra, digitalisasi aksara Bali, lontar-lontar punika bisa dinikmati atau dibaca dalam bentuk arsip, dan juga jika hilang nika ada arsipnya, kénten. Kemudian di kehidupan sehari-hari ada plang papan nama beraksara Bali yang mungkin produknya dari, apa namanya, percetakan dan juga dibuat di komputer atau di HP, pembuatan awig prarem, pembuatan spanduk, baju, dan pamflet. Inggih, ida dané sareng sami, asapunika ngeninin indik kawéntenan aksara Bali saking dumun sadurung era digital kantos mangkin era digital, dadosnyané dumugi napi wastané basa Bali, aksara Bali punika sayan nglimbak ring era digital mangkin kan prasida nglimbak, bisa berkembang lebih jauh lagi, dan juga masyarakat Buleleng dan masyarakat Bali pada umumnya tidak lupa dengan aksara Bali dan semakin cinta dengan aksara Bali sebagai warisan leluhur, sebagai bahasa ibu yang satu-satunya memiliki aksara utawi pralambang bunyi itu sendiri. Titiang makakalih Kadek Dwi Swanana sareng Gusti Putu Hari Hermawan ngaturang banget pangampura ritatkala titiang wénten sané nénten manut ritatkala ngaturang materi ngeninin indik kawéntenan aksara Bali saking dumun ngantos era digital, pradé wénten sané iwang. Titiang nunas pangrena pangampura. Antuk punika materi puniki titiang puputang antuk ngaturang parama santi. Om Santi, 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 Om. Thank you Kak Kadek sama Kak Gusti Putu Hari Hermawan. Iya. Jadi ini ada penyuluh bahasa Bali Kecamatan Sawan ya, teman Pro 2 ya. Jadi teman Pro 2 harus melestarikan yang namanya bahasa Bali pastinya. Jangan pernah dilupain, soalnya itu bener-bener ya warisan leluhur dan gak ada lagi duanya pastinya, teman Pro 2.